Ассалаумағалейкум достар, сіздермен Нұрша Ю, және де бүгін біз нені ойнайтын боламыз. Әлгі Майнкрафтты көптеп ойнамай кеттік, вайфайымыздың аппараты бұзылып, өфеміз сөйтіп кетті, сондықтан ғой біздің ойнамай жүргеніміз достар. Сәтпіз деген жалғастыра береміз қазір. Видеоға кіргенде, ал достар, біз жалғастырамыз. Бастар деп қой, сіз тамақтар дегендей ғой. Ал тамақтар қалайсың ба? Мынаны жауып кетейік. Міне, отырайық, мынау негізі шошқаның орнына қойған, қараңыздар, созда цвинью дейді. Міне, алып қояйық. Достар, бір машинам деген, осы деген достар, мынау деген машина деген негізі шошқа ғой. Сол деген порталдың ішіне кіріп кетіп, оттарға барып өртеп кеткен достар. Шошқаның орнына қоя береді машинаны. Ең ұрғанда аттың орнына қоймай ма? Уаз қыл қойып. Те, достар, міне біздікі қызып жатырар. Ау, крифер, отырасың ба? Крифер. Мал. Достар, бұрында деген мен ана жақта бір досым кіргенде, егер бір досым кіргенде мына жерден жол сақ болған едім. Достар, енді бірақ мен қазір ешкімді мейірме кіргізбей жалғыз өзім ойнаймын, достар. Оны кімнен өзім деген негізі. Армани деген оны осында бір түрлі Майнкрафтын жалғыз ойнайды. Сосын мен де осындай простой Майнкрафтты жалғыз ойнайын деп жатырмын, достар. Простой Майнкрафт дегенде Майнкрафттың 1.1.5 қой. Солға мен деген соны енді атын қалай қойсам болады деп топқа. Простой Майнкрафт деп бастайтын боламын. Оны бәлен бөлімін түріп кеткенмін. Достар. Бір жаққа Атырауға барып келейік. Мә, достар, Атырауға барып келейік дегенде машинамыз құлап қалды ғой шешендіре. Білем, мен машинада әлі отырмыз өз. Ой, талбайық, машинамыз құрған. Свинью дейді, бір жаққа барып келейік, достар. Ой, отыршыш. А, отырмайды көрін. Мә, достар, тағы авария болды анасыз. Білем, авария болды ғой. Бола берді ғой, достар. Өрне, достар, жауықта біздеге. Достар, мен деген бана деген бір. Мирас деген досымның үйіне кетіп отырдым, қарындасымды алып. Сол кезде мен Wi-Fi жөндейтін ақаны көріп қалғанмын. Көріп қалғанмын, соған кішкене ойнатып келгеннен қайта келіп отырмын. Сол кезде, достар, сол үйінде жайғана Рома қарыған. Сол жайғана Рома деген 28-ді аузына бірдей тықты ғой. Бір-бірде шайнап-шайнап аузына тықа берді, достар. Оны атын былай қойыпты. Егер сол жайғана Роман көргіңіз келсе, былай жазыңыздар. Масқара жұрт оны көрсе не болады деп жазсаңыздар. Соның 58 челлендж деп тұрған несі. Міне, біздің бұрынғы бірінші салған порталымыз. Жоқ, анау Обсидиан бірінші салған порталымыз. Сөйтіп мына тентең портал салдық, қолын қасына ана портал салдық. Сөйтіп, достар, біз деген осылай. Біз деген негізі мынау Майнкрафттағы мерім ғой, сол Майнкрафттағы мерімнен модтан кірдім де. Сөйтіп сол модты арқылы мынандай. Достар, міне выживание мынандай күшті. Әдемі выживаниелер болды. Ей, құрғыр, машина жүріп жатыр ғой, достар. Ей, жолдан адасып қаламыз ғой, достар, қорсын. Міне, достар, ана бұрынғы нем. Бұрынғы сол ана жерге бір топырақтың несін жасап қойғанмын. Достар, адасып кетсек бете саламыз. Ер үйімізден адаса берсек те мейлі. Кел деп жаза саламыз ғой. Модтан өзіңіз заттарын білесіздер, модта айтқанда өзіңіз заттарыңыз кетпейді. Сол арқылы өзімізді кел етеміз де үйіміздің қасына тапы аламыз. Үйіміздің қасына спаун жасағанбыз, достар. Мә, достар, машинамыз жүрмей қалды. Мотор үзіліп қалды, достар. Мә, шошқадан ұзақ шығады. Артын шоға болып кеткен ба? Қабан болып кеткен болар, достар. Ей, достар, мә, машина жүрмей қала береді. Мұны новый мотор алып келу керек. Десем, достар,
үйімізден әлі адасқан жоқпыз. Бірақ адаспасақ та, адассақ та болады мейлі. Келдеп жаза саламыз, бірақ машинамыз жоқ болып кетті. Так, достар, болды, мына машинамызды тоқтатып тұрамыз. Енді выживание болып алайық, достар. Так. Ой, түрім болып алды. Так, не болып кетті. Ей, отыршыш машинаға. Давай. Так, достар, неге келіп әбірі? Болды. Мені ұршыр ел құлақ қой. Достар, е, қараңыздар, кәңгідей Даникектегі де сияқты тұстап тұрмын. Е, маңырашы, Даникектегі де сияқты тұстап тұрмын, маңыраш. Көріп тұрсың ба? Достар, қазір сіздерге көріну үшін бүйтіп көрінші, Даникектегі де сияқты көріп тұрмын өзімді. Әлде ол шын ба, өтірік ба, білмеймін. Көрейін, достар, бұлай, Новый ресурстан бір нәрсе істеп алған едім, сол осы машина істейтінде соған сообщение келіп отыр ғой. Осындай тағы шығарышы деп, достар, достар. Нарыздар, достар, бұлай отырады кемін мен. Достар, міне, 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 достар, міне, міне, міне. Мен қараңыздар, достар, ой. Ит тоқта. Так, достар, өзімізді бетімізді кері ауыстырып алайық. Неге? Так, достар, мынау тез көрмек біле. Алдында бір видеомда деген маған Марлен деген досым айтқан. Е, мынау видеода, видеосы боқтамайды ғой. Шешінсе, мынау басым ойлады тұрған деген айтпа шеш дейді, достар. Сауам күлкілі өп күт өзі бе, достар. Өлтіртсей мәнен қараңыздар. Міне. Дым берген жоқ. Машина ұлғасын. Машинаны өтіріп қой, шошқалы бір жұмыртқан орнына салып қой. Так, достар, кеш болып батыр, ойнайтын уақыт болды. Ой, өмір түсіп батыр ғой, құр-құр. Құрсым, өмір түсіп батыр ғой, қалай мінеміз мұны езді. Ой, өмір, өмір түсіп батыр, өмір түсіп батыр ғой, құрақ құс, қалай мінеміз мұны езді. Бәлті сей. Бе, достар, қалай мінеміз, өмір түсіп батыр ғой, мұны демір ойнау алмадық ғой. Ой, әлі, әлі, достар, ең жақсы үйім қасында. Портал ла-ла-ла синди а-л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 а сюда ай синди а синди синди ду-ду-ду-ду ду-ду-ду-шин-шин шу-шин-шу-шин-шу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 -
болсын. Е, достар, мына ғана жолға бетіп қарға. Хәнде бір түрі ұп кетті, достар. Есінеп кеттім ғой. Сабақ кезде түре берем осындай видеоға. Нешеде шыққан көрінбей тұратын болар, енді нешеде салғаным. Тек қана қараша нешесінде салған көрін тұратын болар. Мұны 2019 жылдың 16 мамырында жарияланды деп, достар. 17 мамырында дегенім ғой. Мысалға айтып отырмын, достар. Бүгін 17 мамыр оғасын дұрысын айттым. Күнде солай өтіп кетті ғой енді. Мен дос, ох, сөйлеп отырмыз ғой, ұйықтап жатырмын. Басым жасамайды екен дейді. Мен де жуынатын жер бар еді ғой, қайда жуынатын жерім қайда. Так, достар, бізден жуынатын жер жасаған сияқты құбылат отырып қойдық қой. Так, достар, бізден жуынатын жер жасаған сияқты едік. Так, достар, бізден жуынатын жер жасаған сияқты едік. Эй, на улице. Эй, на улице. Борщишь? Не борщишь ты? Да, борщишь. Просто курни, не видел. Просто без машины мы сюда гараж на сахой. Просто без гараж гирит. Без гаража алган сахтет по. Хорошо, кое по гараж алган сахтет по. Просто без гараж алган сахтет. Жатырмыз да жастар оның жатқан. Мына деген негізі менің жаттарым емес, Мирас деген досының жаттары тапқан. Міне достар. Ойбай, машина үйдің ішіне сақ қойдық қой достар. Үйдің ішіне машина кіргізіп берген дейсің. Қалай кіріп дейсің машина үйдің ішіне. Кіре алмайды ғой бұл. Ой, машина. Білмей отыр ғой, баршы ары қарай, ей. Ойбай.
Ребят, мына отырып көрейін бе. Достар, бізде бар еді, алған сияқты едік қой. Қайда, әлде алысқа қайтан салып тастадық па, достар? Түсінбедім. Айдашы, мынадан алып жасай қоямыз ғой, достар. Оп, оңай ғой өзі. Бізде деген оңай өзі. Мынадан бүйтіп аламыз да жасап тастаймыз. Так, достар, мен де мынаны артық қалып қойды. Ой, достар, факелді артық қалып қойды. Факел деген бізге керек, түнде жағамыз. А? Жоқ, жоқ. Так, достар, біз деген қораны үйдің артына саламыз ба, әлде алысай. Жарайды, алысайық. Достар, жоқ, алысамайық. Бұрын ұрлап көтен машинамызды. Мынау гараж болады ғой. Мынау деген не деген достар? Шарбақ қой просто не істеп қойған ғой. Атылды. Енді достар. Үлкен машинаны қалай шығарамыз енді. Әлден есігіп салу керек қой оны. Достар, неге біз олай сындырып жоқ? Одан да бүйтіп сындыра салмаймыз ба достар? Достар, бізге үлкен гараж жасау керек. Әйтпесе мына машинаны шығара алмаймыз және де. Құттай гараж болса да шығара аламыз ғой, енді оқпай шығаруға болады ғой, просто біреу ұрлап кетеді достар. Мындай жақ деген. Енді мынау деген қазір азаяды мынау. Шарбақты өзі есік азаймайды, өйткені есікті бәлен есік қоя алмайсың ғой енді шарбаққа. Осындай үлкен етіп қою үшін, мә, достар, біздің читіміз бар емес пе, біз неге пауза қоясыз отырдық. Так, достар, достар, біз жалғастырамыз. Бізге түн құтпана жақсы өткен факел жағамыз. Машинамыз сары жағып тұр ма, достар, қазір. Не қайда әлгі? Не айтып отыр? А, шатын айтып отыр қой, мә, достар. Ол емес құрсын. Достар, бізге деген факелімде қажет жоқ сияқты, үйімізге алды жарып қой. Өйткені біз мына портал тұр қасымызда. Тағы да портал блок қойып қойған қызық сияқты ғой. Сырынан алып алайық. Сыр ол кете берсін. Біздің неміз құрса да мейлі, бізден оны қайта сандыққа салып тастаймыз ғой. Артықтарын. Достар, бізге керек келесіде қайтан. Ей, мә, достар, тағы, достар, видео аяқталайын деп жатқанда тағы біреу қосылды. Шеш, дұрайын, алдында бір адам қосылып еді. Артем 9 ба? Жоқ, алды, Артем 9 емес. Бір адам қосылып еді, әйтеуір. Кім еді? А, Биг Киз деген біреу қосылды, алдында Майнкрафтқа. Шеш, қайтан қосылып еді ғой. Алдында бекке істеген біреу қосылды енді. Та, қайда қартем тоқ шықты мұны да. Новиядан ба? Әлде шіреген бай ма? Жүрген. Мұнда достар, біздің машинамыз салып қойып. Свет сияқты етіп жана ма мұны? Так, достар, мен біреудің қасына тап бола алам ба? Фэнс алай алай вейінг дейді. Достар, ол нәғыл деген сөз. Егер сіздерде не істей алмай атса, скриншот жасап алыңыздар міне. Фэнс... Мәне, достар, тоқтаңыздар, біздің үйдің алды сөйет болмайды. Достар, таңат қызай қайтыса, ана досымыз көрмей қалады. Так, достар, біз осыны не істедік. Қойдың аттары шығып қойма, достар. Мә, достар, керім. Құттай баласы шығып. Ал, достар,
Осы видеомызды аяқтауға да жалаңына жетті ғой. Ал достар, видеомызды тұра тұрыңыздар, пауза басып. Ал достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сөйне де сау болыңыздар. Сіздермен болғандар үшін ю. Достар. Достар, ұзақ кетті ғой.